Aiya báiyain, deikkó né, iínoré hoó de kural masa, tattaza kural masa. Aiccé de aziya aiya. Toi aiya mas saité sinda ar só aiya ibáre hoó de halaisa. Dhoóñr dhoóñr halaisa deikkó né aiya. Dhoóñr dhoóñr halaisa. Toi aró boóut dhoilla asé, tuáñrare aró boóut dhoilla deháiyum. Toi ibá óilde, ibá yó halaisa, mohor ibá gura. Ibá óilde gura, ibá halaisa, ódode gura. Tar aró tin sair dhoilla, fañs dhoilla mas ókkol asé, tuáñrattú zinni háçe nin. Ar asé de cíccíçi mas, ar doriyar cíccíçi mas, háile moza ói zagói de ibá, tálon faát dile. Ar asé eçé aró ki buli hoilé datila mas. Toi asé de rasói. Aró to boóut dhoilla dehá zar. Toi eçé ibá ki hoó de ibá, accá ibá ruksana mas hoó de ibá abar. Deikkó né? Hala fotfori. Toi ar hoó de maiththa mas, tuna hoó English mane, buijjó né? Toi maiththa mas. Ar ki ki asé sai de? Mas eçé boóut dhoilla to dehá zar. Accá, añctho no dhoilla asé ya. Buijjó? Mas ín ehón ainné de. Tó, tuáñrattún honnúa cúndor lage. Toi báiyain, tuáñrattún zodi inti mas eriyar bútottu honó dhoilla mas zodi loito mone hoó de óile, onorattú aá foribó de hoçé buli hoilé, 15 lombor kemp, Balapur, Hyderabad. Buijjó né báiyain?